Azul. Bon, xedmeɣ yiwet vidéo iḍelli, sagi d-muqeɛ anda tewweḍ, xedmeɣ-tt ɣef tmaziɣt. Bon, une seule vue. Une seule vue depuis hier. Anda tellam ay Imaziɣen? Oh, iɛedda le 20 avril, iɛedda le 25 juin, dayen tettum tamaziɣt-nni. Ha? C'est-à-dire, zik d tafsut Imaziɣen, tura nuɣal d Imaziɣen n tefsut, neɣ amek? Awah, awah, awah. Une seule vue. Une seule vue. Bon, même une seule vue, ad tafeḍ wacu tt-iwayen, tafeḍ une seule vue inu, d nekk i tt-iwayen, une seule vue. Mais ce qui m'inquiète nekkini, mačči le fait que ur ttwayan ara medden la vidéo-agi, ce qui m'inquiète, qu'un jeune, je n'aime pas. C'est-à-dire, iwaya-tt yiwen, kerhen-tt 15. Wagi, c'est un phénomène kabilo-kabyle, aytmaten. Miti tura, un seul, axaṭer une seule vue, un seul je n'aime pas, c'est possible. La vue-nni d nekkini, je m'aime pas aussi, pourquoi pas, kerheɣ iman-iw. Mathématiquement, c'est logique, ça passe. Mais 14-nni nniḍen, 14-nni j'aime pas, ansi d-kkan, amek xedmen, ansi d-sɛeddan aḍad-nsen, u tekkan ɣef la touche-nni j'aime pas, YouTube ur ten-id-iwala ara, ur ten-id-iḥsib ara, ur ttekkan ara di les statistiques. D amek ur ten-id-iwala ara, c'est-à-dire, ça, tagi, c'est un phénomène, aytmaten, je le comprends pas. Tagi d tamsalt-nni n Bukiruḥ, tinna direct, tamsalt-nni n Bukiruḥ, asmi d-ibda les élections, kellxen-as. Non seulement ixṣer les élections, mais yeddivorsi, ayɣer? Parce que asmi iruḥ ad ivuṭi, ivuṭa akked tmeṭṭut-is, asmi xedmen le dépouillement, yufa-d une seule voix. C'est-à-dire, tameṭṭut-nni-ines tvuṭa ɣef wayeḍ. Ok, on va voir, là je suis en train de travailler sur ce sujet parce que c'est un phénomène kabilo-kabyle, amek i wen-d-nniɣ. On va essayer de remédier à ça parce que c'est très très grave, hein. Ad sen-ceggɛeɣ tabrat recommandée i YouTube, ad nqeṣṣer yid-sen, tura ad nuɣal les statistiques n YouTube, ad sen-nqeṣṣer. Atan ihi, les statistiques, ay atmaten, top des régions, Algérie, France, Canada, États-Unis, akked Belgique. Rwayut, c'est un artiste international. Ma d le sexe, ak qqaren homme 81%, femme 20%. Oh là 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 là, il y a un problème là, hein. Il y a trop d'hommes pour peu de femmes. C'est-à-dire, dagi, d'après la logique-agi-nsen, par exemple, tameṭṭut tezmer ad tseḥḥen rebɛa yergazen. Bah voilà. Donc c'est un bon plan a tiḥdayin. Tin yebɣan ad tezweǧ, ad truḥ à la page n Mikmik, tezmer ad tseḥḥen rebɛa yergazen. À condition ad tabuniḍ à la page Mikmik 1978, d'après ce que tettwaliḍ dagi, un premier rebɛa yergazen minimum, minimum. Mais il y a un autre problème dagi daɣen. Homme 81%, femme 20%. 81 plus 20 égale 101. C'est pas logique du tout. Il y a un gros souci. Donc, dagi, icbi Rebbi, yella yiwen qui compte double quelque part. C'est-à-dire, wagi ḥesben-t-id d argaz, à peu près ḥesben-t-id d tameṭṭut. Donc, d argaz d tameṭṭut en même temps. Voilà, ça c'est des faux comptes. D argaz d tameṭṭut en même temps. Neɣ ahat, on sait pas, balak yettfonctionne s deux comptes, on sait pas. Yiwen llaf s deux comptes, neɣ balak ma yessers aḍad-is, yettafraq ɣef sin, ur neẓri ara, ur neẓri ara. Mais ẓram amek ay atmaten, yeɛbed-agi, ad t-id-afeɣ, parce que, a gma-inu, la mixité-inek ur teffiɣ ara fell-i. Ok, donc, pour les hommes, d'après les statistiques, 80% des hommes, vous pouvez pas faire mieux. D'ailleurs, il faut pas faire mieux parce que c'est trop, 80% d'hommes. Bref, ma d tiḥdayin, cakent-ina tiḥdayin, 20% kan. Oh, yeɛni qqaren zeɛma tiḥdayin ḥemmlent le sens de l'humour. Oh, anda-kent? Tettumt-aneɣ, ccher Remḍan-agi. Cerba Purtus, Qleb Lluz, Lmuhennatin, tettumt akk Mikmik-nni. Ṣaḥḥa n Remḍan-nkent.